Azagos. Nous y voilà. Un petit bonnet du sang. Mama, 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 mama. Ah, c'est tout. Petite clémentine au calme. La marée va commencer à redescendre là. Encore 10 minutes. Donc petit break. Et après on descend. On n'a jamais été aussi loin. Magnifique. Petit paquet de chips porté par les flots. Le courant au pied là. Pas beau ça? Le cours. Il y a des gros bergers. Et nous voilà à Brentford. Le boucle est bouclé, le système à la tête sous l'eau.
Voilà, voilà. Voilà, par contre, pour voir qu'ils ont dégagé le camp d'aviron, là, des petits jeunes. Donc, du coup, ils ont dégagé mon ponton. Il n'y a que les marches dégueulasses, là. Alors, voilà, là, c'est opération Crocs. Là, on est rentré. Bang, bang. Ça suit. Le bestiau.